Jika kamu melihat benda kuning ini, segeralah mengambilnya. Memangnya kenapa bang? Tetapi sebelumnya, jika menurutmu kucing ini lucu, like dan subscribe. Jadi benda ini merupakan jamur bernama mentega nenek sihir, guys. Jamur biasa tumbuh di batang pohon yang sudah mati dan menjadi kenyal jika terkena hujan. Apakah beracun jika memakannya, bang? Jamur ini tidak beracun. Kamu dapat memakannya atau dijadikan sap untuk